Prezidente Repúblika kondekora atleta no treinadór timoroan sira ne'ebé uluk partisipa jogu SEA Games. Tersa ne'e, Xefe Kaza Sivíl Prezidénsia Repúblika, Zezuña Maria Ferreira Gomes, reprezenta Prezidente Repúblika, kondekora atleta timoroan no treinadór sira ne'ebé partisipa jogu SEA Games iha tinan hirak ba kotuk, hodi hamorin Timor nia naran ho medalla méritu no sertifikadu elojiu. Mensajen Prezidente Repúblika nian ne'ebé hato'o husi Xefe Kaza Sivíl apresia atleta sira husi modalidade oioin ne'ebé halo esforsu ona hodi hamorin Timor nia naran iha mundu liuhusi desportu. Ohin ita selebra esforsu, dedikasaun no paixaun husi reprezentante konfederasaun, modalidade, atleta no treinadór sira hotu husi Konfederasaun Nasionál Desportu Timor-Leste, ne'ebé pratika desportu boxe, karate-do, taekwondo no Shorinji Kempo, liuliu sira ne'ebé iha tinan hira ikus ne'e partisipa ona iha SEA Games no fila hikas ba Timor-Leste ho prémiu medalla no destaka partikularmente medalla osan-mean iha kategoria Shorinji Kempo. Ita selebra servisu intensivu no espíritu sakrifísiu nian ne'ebé asosiadu ho atleta sira ho dezempeñu aas, ne'ebé hodi partisipa iha eventu internasionál sira, sai embaixadór desportu loloos no reprezentante sira ne'ebé dignu ba ita-nia nasaun iha eventu internasionál boot sira. Desportu ida-idak ne'ebé reprezenta iha ne'e la'ós de'it lori téknika no dixiplina fíziku, maibé mós prinsípiu espirituál, étiku no komunitáriu ne'ebé kle'an, ne'ebé krusiál ba edukasaun sívika ita-nia sidadaun sira-nian, iha kontestu atuál, dezenvolvimentu nasionál no integrasaun rejionál ka internasionál iha Sudeste Aziátiku. Atleta no treinadór sira ne'ebé hetan medalla méritu no sertifikadu elojiu kuaze na'in 50, kompostu husi na'in-lima reprezentante Konfederasaun Desportu Nasionál Timor-Leste, na'in 32 husi Shorinji Kempo, Karate-do, Taekwondo no treinadór na'in 15. Agostinho da Costa, GMN.